Inuit Ataqatigiit siulittaasuat Sara Olsvig Inuit Ataqatigiit siulittaasuattut tunuarpoq. Ukiuni arfineq-marlunni inuttut ineriartorfiusimaqisut atoreerlugit aalajangersimavunga politikkimit tamakkiisumik tunuarniarlunga. Allanittaaq aamma nutaarsiassaateqarluta sapaatip akunnerani uani Qanorooq siulleq aallartippoq, isiginnaarluarisi. Sara Olsvig Inuit Ataqatigiit siulittaasuattut tunuarluni ullumi nalunaaqutaq ataatsimut tusagassiortunik katersortitsinermini nalunaarutigaa. Sara Olsvig Inuit Ataqatigiinni ukiuni sisamani siulittaasoreerluni tunuarpoq. Siulittaasutut ullumikkumiit tunuarnermi saniatigut aamma Inatsisartunut ilaasortatut tunuarniuteqarpoq. Ataasinngorpallu novembarip tallimaani tunuarnissani Inatsisartoqarfimmut qinnutigisimallugu. Sara Olsvigip sivisuumik sukumiisumillu eqqarsareerluni politikki qimavinniarlugu aalajangerluni oqaatigaa. Sara Olsvigip tunuarnerminut ilaatigut pissutaanerarpaa nunatsinni politikkimi pissaaneqarniulluni partiilersorlunilu ingerlatsisoqarnera, taamatullu nunatsinni politikkimi pissutsit pitsaanngitsut. Erseqqissaatigalugulu Inuit Ataqatigiit iluanni pissutsit ajunngitsut. Taanna misigissuseq erseqqivissoq nalorninanngitsorlu tikissimavara. Maanga suliartorususera apparpallaaqimmat maani sulinermi nipi silaannaq piusoq eqqarsaatigalugu illersorsinnaannginnakku pitsaanerpaatippara maanga killilissallugu. Sara Olsvig Inuit Ataqatigiinni siulittaasutut tunuartoq tamassa. Una oqaatigivat silaannaq pitsaanngitsoq. Erseqqarinnerusumik taanna oqaatigisinnaaviuk? Arlalinnik aallaaveqarpoq, siullermik immaqa aamma tama oqartussaaqataanerata, Inatsisartoqarneratalu qanoq atorneqarnissaanut takorluuinigut assigiinngitsuugunarput. Uanga takorloorpara ikinnerussuteqartut inissaqartinneqartut, ataqqeqatigiinnermik atugaqarluni ataatsimeeqatigeeriaaseqarneq ataatsimiititaliani allanilu. Aammalu imaattoqassanngitsoq ikinnerussuteqartut allalluunniit sulitsaaliorlugit apeqquteqaraangamik nikanarsangajattarlugit, inuttullu saassussinertut ittumik aamma pissuseqarluni suleriaaseqarluni. Taannalu politikkimi nunatsinni atuuppoq. Isumaqarpungalu massakkut aperisariaqartugut ilumut tama oqartussaaqataanerat inuiaqatigiit taama ittoq piumavarpugut, akuersaarparpugut, uanga inuttut killiliivunga taamaatillugalu. Inuttut saassussinertut oqaatigivat assersuuteqarsinnaavit? Tassa massakkut ingammik Inuit Ataqatigiinni siulittaasunngornerma kingorna tassa periarfissaq imaluunniit suleriaatsit assigiinngitsut aqqusaartorsimavagut suleqateqarluta assigiinngitsunik. Unali piffissami tassani ilisarnaataasimasutut oqaatigerusutara tassaavoq nukittuniarnartarsimaqaaq amerlasuutigut, soorunami aamma uagut suleriaatsit takorluukkagut allat suleriaatsiini allaanerusimappata apeqqusiinerit, minnerunngitsumillu aqutsilluarsinnaanermik apeqqusiisarnerit amerlasimaqaat partiini allanik. Aali partiit allat, partiit kina siulittaasoorinera apeqqusertussaanngikkaat. Kisianni pissutsit taakkua anigortarpagut, massakkulli uanga inuttut uunga killissimavunga, taanna suleriaaseq silaannaq peqataaffigerusunngilara illersorsinnaannginnakku. Sara Olsvig oqaatigivat nunatsinni politikkimik ingerlatsineq pitsaanngitsoq. Pissusissamisuusanngilaq illit peqataallutit iluarsinniarsarigussiuk? Tassa taamaaliniarsarisimavunga piffissami sivisuumi. Massakkullu aalajangerninnut soorunami peqqutaavoq inuttut nukiit tassunga atukkakka annertusimaqisut aamma ilaquttani kinguneqartarmata. Massakkullu aalajangerninnut aamma peqqutaaqataavoq sitsi aallartilaarnerani napparsimalernikuugama aaqqillunga, tassa pilatsillunga aaqqippunga. Kisianni misigisaq taanna, misigisap taassuma eqeersippaanga, eqqarsalersillunga ilumut inuunera taamatut atorusupparaa. Massakkullu tunuarninni erseqqissumik isumaqarpunga pitsaanerpaasaq oqariartussalluni, suliassaqarpugut inuiaqatigiinni tama oqartussaaqataanera eqqarsaatigalugu, politikki Piukkunnarlunilu nuannerunartuusariaqarpoq, massakkullu nunatsinni politikki taamaanngilaq. Aaqqitassaqarpugut nunatsinni inatsisartoqarneq eqqarsaatigalugu. Oqaatigineqarsinnaava tunniutiinnartitit? Tassa tunniutiinnarnaveersaarnikuuvunga sivisuumik, aamma akisussaafferujussuaq tigummillugu ilisimavara. Kisianni partiera eriageqaara, partieqatikka nuannareqaakka ajunnginnerpaarpaamik perusuppakka kissaallugillu. Taamaammallu uanga suliartornissannut tunuarsimaartunga siulittaasorissallunga pitsaanerpaanngilaq partiimut. Partii ingerlaqqittariaqarpoq tassunga piumassuseqavittumik, uanga allatigut inuiaqatigiinnut aamma kivitseqataassamaarpunga, sunaluunniit takkuttoq taamaaliorfigisinnaasara aamma tigussagakku. Sara Olsvig, uterfigeqqissavatsigit. Sara Olsvig ukiut arfineq-marluk politikkioreerluni politikkimit tunuartup politikkikkut sulinermini angusarisimasai takulaariartigit. Maanga isaajuarsinnarput immaqa 300 pallilerpaa massakkut. Naalakkersuisut assigiinngitsut maaniittut takuakka. 2011-mi Folketingimut qinersinerup unnukkuani KNR TV-kkut toqqaannartumik aallakaatitsinermi Sara Olsvig apersorneqarluni ima oqarpoq. Sara, massakkorpiaq qanoq ippit? Pissangavunga assut, assut. Taamanimi Sara Olsvig qineqqusaaqaarpoq. 7956-inillu taaneqarluni nunatsinni qinigaanerpaalluni Folketingimi ilaasortanngorpoq, kinguninngualu Folketingimi Kalaallit Nunaannut tunngassuteqartunut ataatsimiititaliami siulittaasunngorluni. Folketingimi ilaasortaanermi nalaani suliaasa ilamerni tassaapput nunatsinni tunngaviusumik inatsiseqalernissamut suliniut qallunaat politikerii peqatigalugit eqqartueqqaarneri Sara Olsvigip aamma peqataaffigisaa. Inatsisitigut ataataqanngitsut pillugit Sara Olsvig aamma ilungersuuteqarluni suliaqarpoq. Folketingimut ilaasortaanermi nalaani Inatsisartunut 2013-imi qinigassanngortikkami 1030-nik taaneqarluni Inatsisartunut ilaasortanngorpoq. Vi har jo indtil videre kun fået nogle og 30 af stemmerne ind, så der kan ske meget nu, og vi har 2014-imi Inuit Ataqatigiinni siulittaasunngorpoq. Ukioq taanna Inatsisartunut qinerseqqinnermi Sara Olsvig 5829-nik taaneqarpoq. Aamma nukissaqarluartut misigisimavugut naak. Inatsisartuni sulinerata nalaani tassa 2016-imi politikkikkut nikittoqarnerani Inuit Ataqatigiit naalakkersuisooqataalermata Sara Olsvig isumaginninnermut ilaqutariinnermut naligiissitaanermut inatsisilerinermullu naalakkersuisunngorpoq. Tamannalu ukioq manna qinersinissatta tungaanut ingerlavoq. Qinersinermi kingullermi Sara Olsvig 3360-inik taaneqarpoq. Politikkikkullu sulinini tamaanga killittoq Sara Olsvig ullumi tusagassiortunik aggersaanermini oqaatigaa. Saanerpaatippara maanga killilissallugu. Inuit Ataqatigiinni politikkikkut siulittaasup tullia Aqqaluaq B. Egede aaqqissuussaanikkullu siulittaasup tullia Múte Bourup Egede partiimi siuttuugallassasut tusagassiortunik katersortitsinermi oqaatigineqarpoq. Taamaakkaluartorli Sara Olsvig immikkut ittumik ataatsimeersuarnissap tungaanut piareersaaqataasalluni oqaatigaa. Sara Olsvig kimittaarserneqassanersoq suli nalunarallarpoq. Inatsisartulli ukiaanerani ataatsimiinnerisa kinguninngua partiimi ataatsimeersuartoqarnissaa Sara Olsvigip kaammattuutigaa. Inuit Ataqatigiinni siulittaasuugallalersup aappaa tassalu Aqqaluaq B. Egede siulittaasortik tunuarnera uggoraa. Soorunami tupaallappugut naak piffissaqarluarluta aamma siornatigut ilisimasimagaluarlugu. Kisianni uani imaannaasimanngeqaaq aammalu suleqateq sunut tamanut unammisassanut, pilersitassanut tamanut, aammalu nutaalierniaqatigiinneranut tamanut suleqatigisimasaq taamatut illikaleraangat allamillu toqqaasimagaangat taanna immaqa tamatsinnut ilisimaneqarpoq imaannaanngitsoq ajorpoq. Sara Olsvig qinersisartunik tassa oqaatigineqarsinnaavoq katersisoorujussuusarpoq. Taanna annaalerlugu Inuit Ataqatigiinnimmita qanoq iliussavisi? Tassa imaannaanngilaq. Aamma Inuit ataqatigiiginnaat annaasaqaninngillat. Kisianni inuiaqatigiit qinikkamik aamma sullerissimik piginnaaneqarluartumillu annaasaqalerpugut. Naak akornatsinniiginnaraluartoq kisianni allamik sulinissaminik aammalu allatut inuttut ingerlariaqqinnissaminik toqqaavoq. Taanna soorunami uggornaqaaq aamma suleqatigiissimanitsigut uunga killikkiartuaarneq ilisimallugu partiitinut imaannaanikuunngilaq. Suliassaq annertoorujussuaq kivippaa aammalu Inuit Ataqatigiit taaneqarnissaanut anguniagaqarluarsimanerata qinersisaqortuunerata kitippaa. Qinersisartunik annaasaqangaatsiarnissarsi naatsorsuutigivit? Taava Inuit Ataqatigiinni qinikkanik qinersiseqqortuunik arlalinnik peqarpugut kommuniniippata nunaqarfinni aqutsisuniippata imaluunniit Inatsisartuni. Taamaammat Saaqap suliariniarsimasaa tassaavoq tassanngaannartumik imminut qimaginnermigut annaasaqarujussuannginnissarput aammalu piareersarfeqarnissarput. Taamaammat neriuutigivarput innuttaasut allamik aamma tarrarsorfigisinnaasaannik pissarsiumaarluta aamma siuttoqarnikkut. Immikkut ittumik ataatsimeersuassuusi Inatsisartut ukiaanerani ataatsimeereerpata. Illit nammineq qineqqusaasat tassani? Tassa maanngaanniit oqaatigisinnaanngikkallarpara massakkut Múte Bourup Egedelu partiip siulersorneqarnera ingerlatissavarput. Mútep ataqatigiissaarinermut apeqqutinik tunnganerusut uanga politikkimik tunnganerusunik suliaqassallunga. Immikkoortortaqarfiit siulersuisuunerit ulluinnarni aqutsisut aammalu maani Inatsisartuutitagut qinikkallu sinerissami suleqatiginiartussaasavarput partiita nukinga aammalu politikkikkut siunnerfissaa nutaaq qanoq ilusilik pilersissanerlugu. Taamaammat taanna apeqqut ataatsimeersuarnermi ingikkusuppara. Sara Olsvig, tassa tusaaneqarsinnaavoq partiiqativit tunuarnerit ajuusaarutigaat. Kingullermik qinersisoqarmat aamma taaneqangaatsiarputit. Annilaanganngiliuk partiiqatit tassa Inuit Ataqatigiit kinguariarujussuarnissaat? Tassa maluginiarpara uani aamma ilanngutassiami oqaatigineqarpoq 2013-imi Inatsisartuni qinersinermi 1000-it sinnilaarlugit qinerneqarpunga. Siulittaasunngorama taava annertuumik qinerneqarpunga. Taamaammat qularinngilluinnarpara partiipput soorunami katersuuffiugami sineriak tamakkerlugu nunaqarfippassuarni illoqarfippassuarni qinigaaffigineqarsinnaasut tamani qinigaatitaqarpugut Folketingi, Inatsisartut, kommunit, nunaqarfiit aqutsisut. Nukissanik ulikkaarpugut partiitut, aamma uanga partii qimanngilara, partiimut ilaasortaavunga suleqataassallungalu, saarliunngiinnassaanga. Tassanilu aamma nalunngilara siulittaasunngortussaq qinersisissai amerlajumaarput. Taamaalisarpugut Inuit Ataqatigiinni, taannalu aamma piareersimaffiginiarneqartoq partiimi nalunngilara. Nikeriaqqinnissaq taanna immaqa nangaannarsinnaagaluartoq nalunngilara, nukissat tassaniittut, taamaammallu nuannaarutigiinnarpara massakkut aalajangerneq pisimammat, immikkut ittumik ataatsimeersuartussaasimanngikkutta 2020-mi aatsaat ataatsimeersuartussaagatta. Massakkut piffissaqartoqarpoq qinersinissaq tullianut piareersarluartoqarnissamut. Sara Olsvig, ukiuni arfineq-marlunni politikkerivutit. Qanoq eqqaamaneqarusuppit? Tassa sukumiisumik, tunngavilersorluagaasumik, aammalu inuttut allanik ataqqinninnermik atugaqarlunga, tassa ataqqinninneq tunngavigalugu suleriaaseqarsimasumik neriuppunga eqqaamaneqassallunga, tassa taakkua naleqartitat tunngavigiuarsimavakka, taavalu aamma soorunami innuttaasut sullitat, inuiaqatigiit sullitat, taakkua salliutillugit, nalunngilara arlallit oqartarsimasut pissaaneqarnermik tigusinissamik tunuarsimaartarsimasunga, taannali illuatungaanut saatikkusuppara oqarlunga pissaaneqarneq, taanna pingaarnerunngilaq, pingaarneq tassaavoq sullissinissaq akisussaaffimmillu tigusineq, pissaaneqarneruna uanga isumaga malillugu massakkut paatsoorneqaqqalluni Inatsisartuni ingerlanerluttoqalernikuusoq, naalakkersuinikkullu ingerlanerluttoqalernikuusoq. Taamaammat puigornagu pissaaneqarneq tassaavoq akisussaaffimmik tigusineq. Taannalu aamma anersaaq atorlugu ingerlatsigaanni iluamik aamma ingerlatsisoqalersinnaavoq. Sara, utoqqaanngilatit tassa. Suli politikkeritut takeqqissavarsi? Qujanaqaaq utoqqaannginnama, imaluunniit oqalisimasutut isiginnginnama, tassa qiinilaarnikuuvunga politikeriuninni, inuuneq soorunami politikeritut artornarsinnaasarmat, maannamut pilersaarutiginngilara politikkimik sassaqqissallunga, misigisimavunga inuiaqatigiinni allat aqqutit atorlugit kivitseqataanissamut nukikka atortariaqarlugit. Sara Olsvig, qujanaq maanga takkussinnaagavit. Qujanaq ilissilu. Nunatsinneersup Thomas Møller Olsenip arnamik islandimiumik Birna Brjánsdóttirimik Reykjavikimi toqutsisimasutut hashimillu 23 kilomik anngiortumik eqqussisimasutut pisuutinneqarluni ukiuni 19-ini parnaarussassanngortinneqarneranit qaammatit 13 qaangiupput. Thomas Møller Olsenip suliareqqitassanngortitsinera Islandip eqqartuussisuuneqarfiani ullumi ataasinngornermi aallartippoq. Islandimi tusagassiorfik RÚV taama allaaserisaqarpoq. Suliareqqitassanngortitsineralu Islandip eqqartuussisuuneqarfiani ullumi ataasinngornermi aallartinneqarpoq. Thomas Møller Olsenillu pillaatissami sakkukillineqarnissaa piumasaraa Islandimi tusagassiorfik RÚV taama allaaserisaqarpoq. Eqqartuussivilersuunneqarnermini toqutsinermut pinngitsuunerartuarpoq hashimilli anngiortumik eqqussisimanini nassuerutigaa. Nunatsinni inuusuttut Danmarkiliaqqaanngikkaluarlutik sakkutuujusussaanermut misilitsissinnaanngussapput. Misilitsinnerlu siullerpaamik Nuummi novembarip 19-ianit 21-ata tungaanut ingerlanneqassaaq. Kikkulluunniit 18-ileereernikut piumagunik Dronning Ingridip napparsimavissuani misissortissinnaapput. Tassani silassorissuseq paasiniarneqassaaq nakorsamik misissortittoqassaaq siunnersuisoqarlunilu. Nuummili kisimi siunissami misilitsittoqartassanngilaq. Qaqortumi Aasianni Sisimiuni ilinniarnertuunngorniarfianni ukiut tullianit ilinniartut sakkutuujusussaanermik misilinneqarnissamut neqeroorfigineqartarnissaat Illersornissaqarfiup siunertaraa. Uku tassaapput, utoqqatserpunga. Uku tassaapput Qaqortumi aalisartut pigisaat umiatsiat allallu iluarsaallugit atoqqinneqarsinnaasut sissap qulinnguani sumi tamaani iliorarneqarsimasut. Piiarneqarnissaalli Kommune Kujallermiit aalisartunut piumasaqaataagaluartoq allami inissiffissaqartinneqanngikkallartut Qaqortumi aalisartut piniartullu peqatigiiffianni siulittaasoq oqarpoq. Umiatsiat iluarsagassat qassutit sumi tamaani iliorarneqarsimasut tamakkuupput nunaminertami maani takussaallualersimasut. Ukua umiatsiaat tamaat. Aalisartummi atortunik inissiivissaaleqipput. Tassa tamaat taakku pigineqarput. Tassa ilitsivissaqartitaannginnerput tamaani ileeraaffissamik iliuameersumik. Taava taamatut kinguneqartarpoq. Nunaminertaq angallatinut nuannariutinut inissiiffissatut atorneqalissasoq siunniunneqarsimammat aalisartut pigisatik piiartariaqaraat Kommune Kujallermiit piumasaqaataasimavoq. Inissiiffiusinnaasuminilli allanik innersuussisoqarsimanngilaq. Asimullu ilinngikkutsigit ilitsivissaaleqinartorujussuuvoq tamaani. Taavalu piiaaqqusiinnavillutik ilitsivissamillu neqeroorussaanatik. Uagutsinnut taanna nukillalaarnartorujussuusarpoq. Pigisalli naleqarmata igiinnarneqarusunngillat. Aap, piniutit naleqaqimmata. Taamatut asit igerruusaannarneqarsinnaanngillat. Qassutimmi suli atorneqartut ilanngullugit peeqquneqartarsimapput. Qassitit soorlu arnarlinniarnerup nalaani atorneqartartut. Taakku ilanngullugit piiarniarsaritikkamik aamma. Inissiiffiusinnaasumillu aalisartut siunnersuuteqarnissaat kommunimiit aamma piumasaqaatigineqarsimavoq. Siunnersuuteqarsimaarpunga nunaminertut arlaat qaartiterlugu soorlu Narsamitut usornartorujussuugami taakku ileeraaffilersorneqarsimasut aalisartut pigisaminnik containerinik toqqorfigisinnaasanik. Qaqortumili nunaminertat aalisartut pigisaminnik ilitsivigisinnaasaat amigaataamata arlaannik aaqqissuussaqartoqarnissaa aalisartut neriuutigiinnartariaqassavaat. Tassa nunaminertaq tamaani ajornartorujussuupput. Arlaannik ilisilaarutta arlaannik saqqummiussappat takussunaqaat, takussunaqaat. Taava kisianni ileeraaffissaqartitaannginnatta taanna nukillalaarnartorujussuuvoq. Qaqortumi aalisartut piniartullu inissiiffissaqannginnerat pillugu Kommune Kujallermiit tallimanngormat ataatsimiittoqarpoq. Aalisartut suleqatigalugit inissiiffissarsiortoqassasoq Kommune Kujallermi teknikkeqarfimmit naatsunnguamik akissutigineqarpoq. KNR-ip ukiuni 60-ini innuttaasunut kiffartuussisimanera malunnartinniarlugu Katuami arfininngormat nalliuttorsiutigineqarnerani tupaallatsisoqarpoq. KNR-imi ukiorpassuarni teknikeritut sulisoq Peter Rosbach Lynge Dronning Margrethep sølvimik nersornaasiuttagaanik KNR-ip pisortaanit saqqarmiulerneqarpoq. Ataqqinartorsuup Dronning Margrethe aappaata nersornaataa sølviusoq ilinnilertissallugu. Peter Rosbach Lynge KNR-imi aggustusip 20-ani 1974-imi teknikeritut ilinniartunngorpoq. Ukiunilu 44-ni qaammatini marlunni sapaatip akunneranillu sivisussusilimmik KNR-imi sulisimanerminut Dronning Margrethep sølvimik nersornaasiuttagaanik saqqarmiulerneqarpoq. KNR-ip pisortaata Karl Henrik Simonsenip Peter Rosbach Lyngemut saqqarmiuliisinnani ima oqaaseqarpoq: Suliffeqarfimmi arlaannik apeqqutissaqaraangatta sunilluunniit annertuunik qanga pisimasut taava ilinnut saaffiginnittarpugut, illimmi tamaasa nalunngilatit. Qarasaasiaraatigit KNR-ip oqaluttuassartaanik imalerujussuuvutit, Karl Henrik Simonsen oqarpoq. Nersornaaserneqartoq tuppalleqqaqisoq oqaloqatigaarput. Soorunami qujamasuppunga, nuannaarpunga aamma tanngassimaalaarlunga taamatut pineqarninnut. Ingammik aamma pisortatta uani tunngavilersuutaa taamatut tunniussinermini uani soorunami oqaatsit taakkua tupput, assut nuannaartippaanga taamatut oqaaseqarnermigut. KNR-ip ukiuni 60-inngortorsiornera malunnartinniarlugu Katuami Hans Lyngep inersuaani toqqaannartumik aallakaatitsineraniit aallakaatitassiaq knr.gl-imi takuneqarsinnaavoq. Tamakkuupput unnuk manna takutissinnaasagut eqqaamallugu nutaarsiassaatigut allat nittartakkatsinni knr.gl-imi atuarsinnaagassigit. Unnuk atorluarisiuk.